Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ita fiesta ni Apo Santa Maria, ken iti nagasatunay panakaianak na. Ti daytoy paymet nga aldaw, ket inawat dagiti grade 11 iti St. Mary's High School ni Apo Santa Maria akas patronada ti daytoy aldaw iti panakayanak na. Kastamet nga iti daytoy pay nga panagrambak tayo iti fiesta ni Apo Santa Maria. Adda dagiti kakabsat tayo nga babae nga nangawat iti maysa nga kari nga agdebosyon da tunggal panagfiesta wano panakailagip ni Apo Santa Maria ken dagiti na duma-duma nga titulo na. Itangarod awisek dagiti agtarigagay a makagayan iti belo akas karida a manaynay a mangidaydayaw iti pateg ni nainggasata na Maria Immaculada Concepcion. Tinaganda ito'y a grupo dagiti devotees dito'y parokya tayo ket Daughters of Mary Immaculate. Tibelo segon iti baro atulak ket maysa tanda a makita outward sign ken aramaten ti maysa babae kas mangibuksil iti nauneg at tarigagay na amangi pababa iti bagina iti imatang ti Diyos. Kang runaan na no aramaten na daytoy belo, kabayatan iti nasantuan a misa. Iti Catholic tradition, idi ununana, ipalagip ti panagaramat ti belo, iti nadagket a panagpinnateg ni Kristo ken ti Iglesia na. Very close relationship between the church, between Christ and His church. Ipalagipay ti belo, ti kinasanto nga may paay, ken iti dayaw dagiti babae. Awisek nga rodita nga umay dito'y sango dagiti amin nga agkari. O yan latan. Sige mga nay kayo, agwaras latan. Gwaras kayo, ngaging koreging ganitay. One line lang pabalit. Da kayo nga da kanagiti tugtugaw, awisen kayo, ta makipagkararag kayo kanyak, di dati kararag iti bendisyon. O Diyos, sinsagot mo kada kami tiwaya-waya, ket insagot mo pa'y tinawaya a panangiyabkas, kada giti linaon ti puso mi, amang idaydayaw ken ka. Babaen kada gito'y kakabsat mi a babae, itigimong na Kristyanuan. May tantanok tinagan mo, dito'y daga. Siraragsak da ang mangikari itinadayaw,
ken na relihiyosuan a panagaramat iti belo, kabayatan iti panagdaydayaw, ken ka ditoy simbaan. Tarigagay dati agbalin a pasurot ni Birhen Maria iti biyagan na santuan. Iti kasta makatulong damet, amang kuyog iti siya sinuman nga gagar nga umasideg, wenno agsubli kani Kristo. Bendisyonam dagitoy kakabsat mi, pasantue mi da, bendisyonam met dagitoy aramaten da abelo, agserbi kuma akas katulungan da, amang gunod kadagiti na Diyosan a parabor. Gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Pabalin nyo nga isuoten. Congratulations. Nga. Balin kayo nga napasnek, iti na ito'y nga inawat yung nga kari, kanindato nyo kaniya po Diyos. Pabalin tetek, sublit itugaw tayo. Tumakder tayo amin, kantayin tayo iti apokasyan na kami. Siya na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Gloria iti Diyos, di kang atwan, ket dito'y nagkakapyan. Kadagiti tattao anay magdipanagnak nakemdam. Imunan nagdaka, itanong naka, pagrubaban naka, daydayawen naka. Agyaman kamke,
Gloria iti Diyos, ikang atwan. Ako Diyos, na inalitan nga ari. Diyos Ama, anak ka, balinami, ket sika, Jesu Kristo. Sika amang ikan, kadagit ibas masarilo, kasya kami. Sika amang ikan, kadagit ibas masarilo, awaten kaday ko iti makanawa di Ama, kasya na kami. Gloria iti Diyos, di kang atwan. Yan tagay siksika o ako, Jesu Kristo tinasanwan. Siksika ti Apo, siksika ikang atwan. Ititimpuyong Espiritu Santo, iti gloria ti Dios. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, item kad kadakam ti parabor mo. Ni Apo Santa Maria, impasngay na ti anak mo. Iso anang yeg, iti panakaisalakan mi. Aramidem kadi adaytoy a fiesta ti panakayanak ti Birhen, ipaay na kada kami tinapaypayso akapya. Gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Umuna ang may basa. Daytoy ang may basa na adaw iti libro ni Propeta Mikias. Bethlehem iti Efrata. Sika ti maysa kadagiti kabasitan nga ili iti Juda. Ngem pataudek ken ka ti maysa nga agturay iti Israel. Anagtaod ti kapututan idi ugma. Ngarud, yawat to ti Apo kadagiti tattao na, kadagiti kabusorda, aging gana amay pasngay ti babae ti anak alalaki. Kalpasan na, agsublinto kadagiti kadaraan na anapagtalaw akas balod, ken maitipon da kadagiti kailyanda. Inton umay, iturayan nanto dagiti tattao na. Babaen ti bileg nga agapo iti Apo. Ken ti dayag ti Apo a Diyos. Natalget to ti panagbiag dagiti tattao na. Agsipod ta bigbigen to dagiti amin na tattao ti kinatanot na. Yegnan to ti talna. Daytoy ti sao ti Apo.
Salmo responsorio sungbat. Agrag o ti Jerusalem gapo iti naramid ti Apo. Agtalekak idi agbalbalyo nga ayat mo o Apo. Agragsakak gapo iti panagmisalakan mo. Kantaak ti Apo agsipod ta naimbag kanyak. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti may basa na adaw iti nasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kastoy di pakasaritaan ti panakayanak ni Yesu Kristo. Na itulag ni Maria nga inana, amay asawa ken ni Jose. Gamsakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria, amasikugen babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose anakay tulagan na. Ket di na kayat ngay babain ni Maria, pinanggap na ngay sina nga awan, ti makaammo ken kwan, makamammo. Ngemi di pampanunote na daytoy, nagparang ken kwan na ti anghel ti Apo iti maysa tagtagaynep. Jose nga anak ni David kinunana, di ka agamak amang ikasar ken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipasngay nanto, dagiti tattao na, kadagiti basbasol da. Naarami damin daytoy, tapno matungpaltin sa uti Apo, babaen, ti profeta. Agsikog to ti birhen, abalasang. Ipasngay nanto ti maysa lalaki, ket mapanaganan to, iti Emmanuel. Kaya't nasa wen, adda kada tayo, ti Diyos. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nadaygunay na itong aldaw para kada tayo, gapuenta, agpiesta, tiina tayo. Nag-greet kay Bulangan, kaniya po Santa Maria itay. Nyak ko na yo. Nangag na kayo? Na? Baliwan nyo man itangarod. Makatkaturo. Aura yun, mangagdalatan. Happy Feast Day kada kayo, grade 11. Sapay kumata kas ka ni Maria, na kayo nga
babae, kanuray dagiti lalaki, you remain pure, virgin at heart, and you remain as good like Mary when she was born and when she was a child and a growing young woman like you. Ngarambakan tayo nga rodita, kakabsat, iti panagfiesta, ti pannakayanak ni Birhen Maria. Inatayo, mangibabaet tayo, kada tayo. Amo tayo tirik na iti panag-birthday. Nairwam kayo tagapidigan nga ag-celebrate iti birthday. Nakagargarbo pa'y kadagiti daduma. Tesda ko naman. Sosyal. Kadagiti daduma, no basit lang nga grupo at damat nagsangalan grill. Diyo pa'y kayatin, tagimbitar di balbalayo. Diyan mo no apay, kay kaya't ko kumamot imbitaran da di balayo ta. Closer can more exclusive, hindi yung makayat exclusive kaya yung matagimbitar kadagiti ado nga gagayam yo. Idi tiyempo apan nakayanak ni Maria kakapsat kaniti panagbiag na nakapimpiman nga ta nakurapay iti pamilya nga nagbiagan na awan ti di awan tinaimang anagiddaan na akas maladaga. Awan nga ta iti dagitay nakangingina nga gatas para dagiti mangrugrugi iti biag na ken dagiti dumakdakkelan. Awan ti ay ayam na ngem si dudongo daana ken Joaquin nga naganakken kuana anang pakpakan ng tartaripato nangayaywan ken nangisorsoro ken kuana. No birthday nga ta ni Maria idi ti kapatgan a panag-celebrate ket nyana agdaydayaw da ken ni Apo Dios awan ti binagkal awan ti lechon awan ti cake awan ti soft drinks awan ti ladies drink awan iti hard drinks no dilaeng agdaydayaw da ken ni Apo Dios. Ti kapatgan nga sagot nyatan ti kapatgan nga sagot kada tayo nagiti ubing nga taga they want an iPhone na paritik birthday ko kuna na nga tawagan na nanang na jay abroad iPhone ti kayat ko imbagang imen ni teacher mi nga masapol mi ti gadget kadagiti lessons min ha anya ti kapatgan nga tanga sagot nga ited nanang kanitatang na tunggal ag birthday ni Maria. So daytoy iso ti panangisuro da ken kuana kadagiti istorya iti pamati ken may papan iti Dios idi ununa at tiyempo boring unayo nga tangubing ngem nga boring para kadakwada iti dumngeg ken mapalpalagipan iti may panggep iti istorya lalo daydi panagrugi iti lubong daydi ipapanaw dagiti Israelita naglibas na manipod Ehipto nga nagsublimet laeng iti daga nga may parbeng kadakwada ngenten ni Apo Dios nga boring dayta kadakwada insuro daana ken ni Joaquin ni Maria nga agkararag nga agbalin anatolnog ken nanakem nga anak managraem ken napakumbaba. Dayta dagiti kapatgan nga sagot dagiti naganak ni Maria ken kuana. Dayta tibuya iti biag ni Maria. Ngem naiparbeng dayto yan. Pinili ni Apo Dios isuna manipod pa nakainaw na. So ngarod nga adda Immaculada Conception kakabsat. Dayta ti galad ni Maria ngayon sagoten ni Apo Dios ken kuana nailaksid iti basol manipoden iti pannakainaw na iti uneg ti tiyan ni Ana nga nanang na saan nga taan narigatan ti anghel anang birok ken kuana
Saan met anarigatan, daytoy nga anghel, anang ilawlawag iti plano, ken awag ni Apo Diyos ken kuana, ngagbalin nga ina, iti mangisalakan. Ti ina anano mo, nagbalin nga ina, ti Apo. Ina anang aywan ken Jesus, ina anang kuykuyog ken kuana, iti basit nga ubing. Ina anang nagladladingit asimurot ken Jesus, iti dalan na iti krus. Ina ang nagsangsangit, idimatay iti krus ni Jesus. Ket imbabana daytoy nga anak na manipod iti krus, ket sinakroy na asi aalika ka. So dayjay imahen, yung nakita tayo, nga encarved pa ni Michelangelo, di Pieta, La Pieta, kunada. Ina ang nagdirdiri itirag ko, idi agungar ti Apo, ken imuli sa dilangit. Kakabsat, tunggal panagselebrar ko ma iti panag-birthday. Nagarbuman, wano simple laeng, wano awan pay. Gundaway ko madaytoy, apan nakarik na, nga adda tinaylangitan nga ina, ang makipagramrambakken ka. Numabalin, kumay ka kuma makimisa. Nakakatkatawan no na duma. Well, daragitay andaman nakimisa iti weekdays, tuno kang bigla makita nga adda. La, birthday na nga ta. Nakamaymayan. O rin nung ka makimkimisa nga kang kanayon, natural na makimisa ka ti Domingo. Taday tati ibaga ni Apo Diyos, ni Apo Jesus kada tayo. O umay ka makimisa, umay ka agyaman. Dahi ta kumati umunaken kang runaan nga activity iti panag-birthday mo. It's not a new clothes that you need to put on. Haan nga, di panunutem no, anya, itikita ti cake. Nga ang surprise daken ka. Wano, naluto nga tan di lechon. Haan kuma. Umay ka, ket agyaman ka, ken ni Apo Diyos. No'y naramit mo dayta, kumpleton, ti aldaw, apan nag-birthday mo. No may ka dito'y simbaan, makimisa, nag-birthday ka. Sarakam dito'y ni Apo Santa Maria. Agpakibin ka kenkwana nga umasidag iti Ama. Sa dino kumati sa bali, apagpakibinam kenkwana. Dawatem met ka ni Apo Jesus, ta ipaay na ken ka dagiti galad, ti pagtaengan, ken ti kagimungan. Nakapimpintas, napateg unay nga galan, aramatem nga ibingay iti pamilya, ken itigimo apag nanaidam. Agbalin ka kas umuna apakakitaan iti dayag ken gloria ti Dios. Agpaay ka apagulidanan tinatakneng ken nasirib a tao. Sapay kumakakabsat, ta tinagloryaan nga ina, agpabunar ita a birthday na. Saan a makan, saan a mainom, saan a video okay, wenno saan a panag-ballroom dancing. Ti kumaidasar na, ket daggiti nakaad-ado, ana espirituan agalad, nga mismo nga isuna, ket inawat na, ken ni Apo Diyos. Ibingay na kuma kada tayo. Tapno may karita ito ang makipagnaed ken kuana, ijay pagtaingan na sa dilangit. Sapay kuma takasta. Happy birthday, Mama Mary. Tumakder tayo. Iwaragawag tayo, ti pamati tayo. Mamati at iti Diyos sa maaman na kabali namin, anamarswa iti langit ken daga. Mamati akmet ken Yesu Kristo. Abugbugtong nga anak na kenapo tayo, at imao iti aramid te Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tawan ti Diyos, Ama, aman na kabali namin, agapunto sa jay, no may mangukum, kadagiti si bibiyag, ken kadagiti natay,
mamatiak met iti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa Santo, ti nakapakawan dagiti basbas. Tulad na pumati, kinapakumbaba ni Virgen Santa Maria, ti inaket magsarmingan, ti kinasingpet, dawaten miken kaapo. Uyog ken namay nga agpaay kadagiti iturayanda, dawaten miken kaapo. Iti sidong tinainaan a panarabay na, dawaten miken kaapo. Para kadagiti amin na marigligan, tapno ni Apo Santa Maria pamilya, iturong da dagiti anak da ti panagayat iti Apo, ken padada at tao, dawaten miken kaapo. Para kadagiti agdibiyag, ti saad ti kinawawan ti asawa. Tapno maipatmat da kuma ti kinadalos ti reyna dagiti amin a birhen. Dawaten miken kaapo. Para kada tayo amin, tapno bigbigen tayo ni Apo Santa Maria, isu ti inatayo, a Kristiyanos ket umasidigtay ken kuana ken tuladen tayo ti kinamanagayat ken kinapakumbabana. Dawaten miken kaap. O Apo ket Diyos mi, itdem kadakam tapno amin nga umawat as ipapasnek ken ni Apo Santa Maria nga ina ni Jesus ken ina mi paymet. Maragpat mi kuma tinainaan a panulong na. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
Kumararag kayo kakabsat, tapno na gito'y daton tayo, makay ayoda, iti Diyos sa maaman na kabalin. Amin. Dagito'y mas intention siyo kat santay nga iyawagan. Itnay dato na amin dagito'y. Amin nga na itep dito'y. Apo, tay panakaypas ngay ti anak mo, saan na adinadael ti kinabirhen ni inana, no di kat pinasanto na, ipaay mo kadi, tay iti panakiranod ni Kristo iti kinatao mi, isot mangikat kadag iti kinadakes mi, ket pagbalinen na amakay ayuken ka, daytoy daton mi, gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudno na yamay gari ket rombeng, annong mi ket pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin ket agnanayo na Diyos. Ket idaydayaw daka, ibunan nagdaka, kenitantan ok daka, iti daytoy a fiesta, ti pannakayanak ni Birhen Santa Maria. Tayso babaen ti aramid ti Espiritu Santo, sinikok na ti bugbugtong nga anak mo, ket idinto tadina met napukaw ti sadya ti kinabirhen na. Impas ngay na, ti itilubong ti agnanayo na silaw nga iso ni Apo mi a Heso Kristo. Anansata, makidanggay kam kadagiti angeles ken arkangeles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti himno ti panakaidaydayaw mo, ket kunami adiag sarday. Iti amin aparsa, tilang kendaga napnoda, ipakay daydayawa, kusana, di ka magpa, madaydayaw Hosana, Hosana. Pudnoon ay po abig ka santo ket sikat igubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mingarod ngay paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy daton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi kendara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisakbay ayawat na asi aayat tibagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan, daydi panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kayamin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro ken agnanayo na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya.
ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo, itinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod, iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pem kadapo ti iglesiyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo nga Obispo mi, ken dagiti amin a papadi ken a konsagraran. Laglagi pem payapo dagiti kakabsat mi amat maturog asinanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyak mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met kakaasim kada kami. Aramidem kumaamay karikam amin iti agnanayo na biyag, ket makiranod kam to, ken nenggasatan, a Birhen Maria nga ina ti Dios, arambakan mi ti panakaypasngay na ita nga aldaw. Ken ninagasat a Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakay sa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyok te Espiritu Santo, iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayo na balakadan, kadagiti makaisala ka na pamagbaga, ken naadalan, kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo, ti agkuna.
di na kami bantayan, daw manurot ni Soliso. Kaya sana na kami di dawaten mi ken kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat, ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok, may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, iti kinagasat anam namaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapu kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesiyam, ket kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Peace be with you. Adtoy ti Kordero ti Diyos, adtoy ni Apo Heso Kristo, iso anang ipaay kada tayo, iti inana ni Apo Santa Maria kas inatayo met. Ket tagasat tayo amin nga inawis na iti padaya ti Kordero. Apo, jak may kari, umay kanya, ngam ti may salay nga sa umapay mbagton, to'y kararwa. Ipagiring Chris. Ipagiring Chris. Ipagiring Chris.
sakbay iti maudi nga kararag da sa magmamano kayat ko nga ibaga kada kayo panagyaman kadag iti naayat nga timulong iti daytoy nga selebrasyon iti panagkasangay ni selebrasyon ti pannakayanak ni Apo Santa Maria nativity birth baliwan tayo na jay panag-birthday laeng. Nadigit di jay mismo pan nakayanak na. Dagiti nagsakripisyo nga ken nagkarkari nga umayda iti siyam nga aldaw nga panagdebosyon, panagnovena, ken pannakimisa. Iti sakbay, iti rambak tayo iti dayto nga panakayanak ni Birhen Maria. Dagiti nagdekorar iti simbaan kang ronaan na iti altar ken iti ayan ti rebulto ti patrona tayo nga indaulwan ken insagot ni Jesper Peralta. Kastamat dagiti nagisagot iti sabsabong. Pagyamanan na kayo. Amen. Kastamat ti pamilya, the Mr. and Mrs. Melvin, ken 13 Dumlao, ana ayat nga nang ted, para iti pamigat, at dapasit nga pagsasangwan, kada kayo nga makayanos nga umay tupay laeng. Kasi ti kanayon ko nga sasawen, no agkurang ton, tuloy yun to balbalayon. Importante, agsasango tayo, iti basit, wano nano mo, nga panagipaunag iti makan, nga manglaglagip, gani Apo Santa Maria. Uy, da kayo grade 11, at da snacksyo. Thank you kayo to Nohan nyo, poray no ang kadagidyan ng iteden, pag-thank youan nyo ni Apo Diyos. Ikarkararagan nyo dagiti nang isagot iti dito nga snacksyo. Dagiti grade 11 ket mapanda outreach mangipingay dagiti basit nga naururnong da para kadagiti grade 1 ya grade 1 ditoy primary school ti Ansan. Kastamet nga pagyamanak dagiti nagkari nga agbalin nga anak a babae ni Apo Santa Maria, Maria Immaculada Concepcion, Daughters of Charity. So dapayanti nangidaulo iti panagkanta ken panagidaton iti dayta nga misa. Ngayon dauluan mo't lang ani ti naindaklan nga maestro tayo iti musika ni Sir Rene. Kadwa na pa ni Sir Fred. Balin kay tumatan nga Daughters of Charity of Mary Immaculate. Thank you kada kayo. Daytoy nga panakausong wano pannakai sigo iti belo. Ken daytoy nga kari dagitoy kakabsat tayo nga babae ita. Ket saan nga grupo nga organisasyon daytoy kakabsat. No diget di awagan tayo ida nga devotees of the Blessed Virgin Mary. So nga mabalinti siya sino man nga makikaysa. Iti daytoy nga panagkari nga agmangitultuloy iti panagdebosyon kani Apo Santa Maria. Wen no adapay kayat dati sumrek iti daytoy nga kari ken panagdebosyon umay kayo. Ibagayo kanyak na may maaramid to mati may sangal daw nga panakaisagot kada kayo iti belo. Ay ginatang yu iti belo gayam niya. Ke no da itudyo kada iti mayat nga nga agkarin to bet mabalimat. Ken pampanunuta kitay apay awan iti Sons of Mary Immaculate. Pampanunutan tayo dayta padak nga lalaki napintas unay.
So daytoy kadigiti announcement ko kada kayo, tarabayan na tayo kumaniya po Diyos, babaen, itikang kanayon, nga panangkoy-kuyog kada tayo, in a synodal way, ni Blessed Virgin Mary, nga ngarambakan tayo, ti panakayanak na itangal daw. Tumakder tayo, ta kararak tayo. Apo, ti panakayanak ni na gasata na Birhen Maria, inyag na tinamnama iti sangalubungan, ket iso ti panawag ti panakaisalakan. Ipaay mo kadi ti Iglesiam at tinaraunam iti Eucharistia, mapno iti ragsak iti daytoy a fiesta. Gapuken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Agtamed kayo taawaten nyo tinadaega bendisyon ti Apo. Pabaknangin na kay kumati Diyos, babaen ti pamendisyon na, iso aga po iti kaasi na, kinayat na amay salatan ti tao, babaen ti panagpasngay ni naing kasatan, a Birhen Maria. Mariknayo kumay ti amin at tiyempo ken diso, ti panalaknib ni Birhen Maria, tagapu ken kuana, naipaay kada tayo ni Jesus, agupwayan ti biyag. Imay kayo asisisingpet, tapno rambak nyo dayto ya fiesta. Sapay kuma, tayawit nyo dagiti parabot, tinasanto na ragsak, ken dagiti na ilangitan, ket bendisyonan na kayo timan nakabali namin na Diyos, iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Daydato nen tinasanto na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo.